Pewnego razu była sobie kobieta, której największym marzeniem było posiadanie dziecka. Pragnęła go najmocniej na świecie, ale nie wiedziała, skąd ma je wziąć. Tak bardzo pragnęłabym zostać już matką, bo bardzo kocham dzieci, ale nie wiem, skąd mam je wziąć. Może stara czarownica mi pomoże? Ponieważ masz dobre serce, znajdziemy na to radę. Masz tu ziarenko jęczmienia, ale nie z tego gatunku. Nie z tego, który rośnie na kopskim polu, ani nie z tego, który jedzą porusacie do górniczki, będę pielęgnuj, a zobaczysz, co z niego wyrośnie. Zrobię jak każesz. Dziękuję ci bardzo, dobra kobieta. Potem poszła do domu, zasadziła ziarenko jęczmienia i po chwili wyrósł z niego piękny, duży kwiat. Boże, jaki on jest piękny, wygląda jak tulipan, ale jego płatki są mocno skulone. Czyżby to była moja córeczka, jaka ona jest delikatna i maleńka. Chyba nie ma więcej jak cel wysokości. Nazwę ją Calineczka. Kobieta położyła odrobinkę spać, za łóżeczko służyła jej łupinka włoskiego orzecha. Błękitne płatki fiołków zastępowały materac, a płatki róży kołdrą. Śpi dobrze, moja słodka. Pewnej nocy, gdy Calineczka leżała w swoim ślicznym łóżeczku, zakradła się strzelna rapucha. Zbierała soki z kwiatków i piła
wodę z rosy. Tak przeszło lato, jesień i przyszła zima, rolna, długa zima. Wszystkie ptaki, które dla niej śpiewały, odleciały, drzewa i kwiaty zwiędły. Czarneczka marzła straszliwie, bo jej sukienka była cienka i delikatna. Szła, szła, aż doszła do domu myszki. Proszę cię o maleńki ziarenku jęczmienia, bo od dwóch dni nikt nie miała w ustach. Moje ty biedne stworzonko, wejdź do mego ciepłego pokoju i zjedz ze mną obiad. Dziękuję. Podobasz mi się, może zostaniesz u mnie na zimę, ale musisz ładnie czysto sprzątać mój pokój i opowiadać mi bajki, bo bardzo lubię bajki. Cieszę się. Cieszę się ogromnie z twojej gościnności. Chyba zostanę z tobą i zaraz wszystko, o co mnie prosisz. Będziemy miały odwiedziny. Mój sąsiad ma zwyczaj odwiedzania mnie raz w tygodniu. Powodzi mu się jeszcze lepiej niż mnie. Ma wielkie salony i nosi czarne, aksamitne futra. Gdyby chciał cię wziąć za żonę, byś miała raz zapewniony. A kto to taki? To Kret. Uwielbia słuchać najpiękniejszych bajek, bo sam nie umie czytać. Jest niewidomy. Dzień dobry, moja sąsiadko. O, widzę, że masz gościa. Kto to taki? To Salineczka. Sierota przyszła do mnie na początku zimy i tak zostało. A umie śpiewać? O, sam chętnie. Śpiewaj, śpiewaj. Pamiętaj, co ci mówiłam. Tra-le-le-le-le-la, tra-le-le-le-le-le-la. Nie lubię słońca ani kwiatów. Są okropnie brzydkie i brzydko pachną. Pięknie za to ty śpiewasz. Jestem zachwycony twoim głosem. Byłby rad, gdy zgodzisz się mnie codziennie odwiedzać. Wykopię specjalny tunel, ale musimy uważać na ptaka, który leży w korytarzu. Martwe chyba wyda wszystko. Wezmę latarkę i pokażę. Obchodzicie liście? Ojej, przecież to jest kółka, jaka piękna. Główkę i skrzydełka ma schowaną pod piórkami. Biedny ptak, na pewno umarł się zimno. Tak bardzo kocham ptaki, bo pilki mi całe lato ćwierkają i śpiewają. Chyba nie możemy mu już pomóc. Taki ptak nic nie umie, tylko latem ćwierk, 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 a zimą musi umierać z głodu. Tak mówi pan rozsądnie. A może to on tak pięknie mi całe lato śpiewał? Jednak przez całą zimę Salineczko opiekowała się jaskółką. Skrzydełko już się zrosło. Myślę, że już może spróbować. Jakie się dowie odcięcie. Gdy nadeszła wiosna i słońce ogrzało ziemię, jaskółka postanowiła odlecieć do swoich przyjaciół. Do widzenia, lecz ze mną. Nie mogę. Bądź zdrowa, moja śliczna, dobra dziewczynka. Byłbym wielce zachwycony, gdybyś latem została moją żoną. To świetny pomysł. Musimy cię do wesela dobrze przygotować.
ale ja nie chcę wyjść za tego nudnego kreta. Ups, to nie opieraj się, bo cię mam kryta. Już nie ma takiego pięknego mężu. Nawet kulora nie ma takiego pięknego futra. Jesteś gotowa, moja droga? Poczekaj jeszcze chwilę, tylko pożegnam się z kwiatkami. Za chwilę mam wyjść za nudnego kreta. Leć ze mną daleko stąd. Usiądź na moim grzbiecie. Usiądź na moim grzbiecie. Przywiąż się tylko mocno paskiem. Calineczka przyleciała do ciepłych krajów. Słońce zaświeciło o wiele jaśniej, rosły piękne kwiaty. Tu jest mój dom, ale ty musisz sobie poszukać jednego z tych pięknych kwiatów. Mieszczę cię tam i będzie ci cudownie. To wspaniale. Ojejcie, za niespodzianka, jaki mały człowieczek ma na głowie piękną koronę, a zamiast na nim ma skrzydła. Jestem duszkiem kwiatów. Jesteś bardzo piękny. Jak masz na imię? Calineczka. Jesteś najpiękniejszą dziewczyną na świecie. Ty chcesz zostać moją żoną? Królową z tych kwiatów? Tak. Zalączkę. Zalączkę, to mam, idziecie w kółko.